Ngati chonchi. Ndeno niyo mukupanga za mtundu wanji kuti ena mwa atsogoleri anu, chitsanzo yomwe anthu amapereka ndimene amayankhulira Norman Chisale amene ali mkulu wa zachinyamata ku chipani chanu cha DPP, kuti misonkhano yambiri sakumanena za uthenga omwe chipani cha DPP chikhoza mapereka kwa Amalawi, kuti nchifukwa chani Amalawi ena kuchisankhaso, koma mayankhulidwe awo akumakhala mayankhulidwe oopseza, mayankhulidwe olalata? Mukupanga za mtundu wanji kuti anthu ngati amene a Norman Chisale akamalankhula adziyankhula zomwe chipani chingafune, momwe mwina adziyankhula zomwe akumayankhulazo? Tikatenga kuti a Norman Chisale akumuyankhula bwanji, mwina mwake kuafunsa, mwina mutafunsa inuyo nkuafunsa kuti kodi chikumachitika nchani, ndiye mwina mwake kwamvetsetsanso mbali nayi, titha kwamvetsetsa kuti umunthu ndibwenenso mwina kupangitsa kuti aziyankhula zimenezi. Koma na akayankhula choncho, mawu amene akutulukawo si mawu abwino amene ndanenera muja. Pamene ngati wina wake akunyoza wina wake kapena akuopseza wina wake kuti andimpanga chakuti, ndizampanga chakuti, kumeneko nkulakwitsa. Nde ife kuchipani kwathu, osatengera kuti popeza aChisale apanga chakuti kapena anapanga chakuti, tikungonena kuti uthenga umenewo si wabwino. Ndiyeno kufuna kusonyeza kuti no, tikhale ndi uthenga wabwino pamene tikupita ku general elections, ife muchipanimu muonanso tikangomaliza ma primary wa, muona kumapita kuyambira pa 1 May pa, tikhala kuti no, anthu athu onse akuyankhula zinthu zabwinobwino pa msonkhano, mfundo zenizeni pa msonkhano, chifukwa tikangomaliza pa primary wa, tikhala ndi clinic kapena kuti kuphunzitsana kuti kodi no, anthufe tiziyankhula bwanji tikakhala pa msonkhanopa, kuti na Malawi tisadane ndi kapena tisaononge ufulu wa anthu ena, tisaphwanyire ufulu wa anthu ena, koma tiphale kuti Amalawiwo mfundo zikutani, zikuwafikira. Komano titero, kuyankha kwake kunena kuti ifeyo tikupanga ndondomeko yakuti tikakutha ma primary tikhale ndi kuphunzitsana ndikuti no, tikhalenso ndi ma messages abwino, chifukwa padakali panopa tapanga manifesto yathu. Pa manifesto ija sitinayikonze bwino kuti kuigawagawa kuti inu mukayankhule zakuti, mukayankhule zakuti. Ndiye mwina kumakhala kovuta amene ndanena muja, munthu amatha kupita pamene paja, mwina ali ndi vuto lina lake, ali ndi mkwiyo wina wake, mmomoti ayankhule no za manifesto ya DPP kapena ubwino wa DPP, awakanika kuti no, popeza ndi munthu. Koma kutero si bwino. A Shadric Namalomba, mneneri wa chipani chotsutsa cha Democratic Progressive, DPP. Kumeneko kunali kulankhula kwa olemekezeka a Shadrack Namalomba, omwe ndi phungu wa Nyumba ya Malamulo komanso iwowa amalankhulira chipani cha Democratic Progressive Party, DPP. A Shadrack Namalomba amayankha funso kuchokera kwa mtolankhani wina kuti anthu tikunjaku akudandaula kuti akuluakulu ena achipanichi monga a Norman Paul Chisale akayima pa msonkhano akumalankhula zinthu zolalata, zinthu zoopsezana, kuti iwowa ngati chipani akuchitapo chani kuonetsetsa kuti atsogoleri awo akakhala pa msonkhano akumalankhula mwamtendere, akumalankhula mwakhalidwe. Nde a Namalomba anavomera kuti ayi, kulankhula molalata, moopseza, zimene zitu si zinthu zabwino. Nde ngati chipani akuti akangotha ma primaries, zisankho zachipulula, akhala pansi ngati chipani kuphunzitsana, kuwunikirana kuti kodi tikapita pa msonkhano tidzilankhula bwanji. Ndimutiuza maganizo anu in the comment section below pa zimene anena a Shadrack Namalomba pompano pa Nyasa Voice Box.